The emphasis enkulu kakhulukazi la kumakhulunywa ngeharvest iba kuphi khona? Kwi sowing and also what? Reaping. Amen, hallelujah. Sizongena kuyona nayo kancane nje indaba ye sowing and also what? Reaping. Hallelujah. And siyibandla, we must be ready because this is God's perfect timing for ukuthi uNkulunkulu aphakamisa abantu. Hallelujah. Kunabantu that we've been praying for iminyaka ukuthi abeze enkosini. Isikhathi lesi sokuthi sibavune ke manje. Hallelujah. Isikhathi sokuthi sibenze njani, bazalwane? Sibavune. We are going to see a spiritual abundance. Sizomuva kwi-abundance enkulu kabi in the spirit things egameni likaJesu. Amen. Kunento eshiwo uJesu, uthi uJesu, "I have come." Angithi nalibona lapho kuJohn 10:10? Angithi u-first part uthi isela lizile ngaphandle ukuthi lizokweba, libulale, bese liyabhubhisa, yabo. Bese ethi uJesu, "Kodwa mina ngizile ukuthi nibe nani? Nibe nokuphila, nibe nakho kwenze njani? Kuchichime." You understand? Angithi so now when we speak of that abundance, it's not only abundance in the spirit things, it's abundance also in our finances. Hallelujah. It's also abundance in relationships. Hallelujah. Kunama relationships uNkulunkulu azosinikeza wona azokwazi ukunurturisha ama giftings and the talents and the businesses ethu ukuze flourish, afike phezulu. So kunabantu uNkulunkulu azokulethela bona that you need for this time, ebese kuba khona abanye futhi uNkulunkulu azofuna ukukuhlukanisa nabo because you don't need them. Ngeke azavuma uNkulunkulu ukuthi kusondele abantu kuwena bazocorrupta your good character.